stand in glory. I will see His face, and there I'll serve my King forever in that holy, holy place. Forever singing thank you, oh my Father, for giving us your Son and leading your Spirit till the work on earth. turabahaye ikaze bakunzi ba RN TV, turabahaye ikaze mu biganiro byacu, turabahaye ikaze mu ijambo ry'Imana, turabahaye ikaze bari kudukurikirana aho muri hose. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero dushatse kuganira ku majambo atwerekeza kuri Pasika. Nk'uko mubizi, abana b'Imana dufise ico turiko turibuka. Turi mu bihe twibuka ikintu gikomeye cyane ku buzima bwacu nk'abakristo. Hari igihe muranimbira ngo mbega Yesu iyo aza akavuka, iyo adapfa byari kugira ikimazi, ariko ugupfa kwiwe niko kwagize ikimazi cyane kuri twebwe. Imana ihabwa icubahiro. Ugupfa kwiwe niko kwatumye ashitsa ico yagomba gushitsa, niko kwatumye ducungurwa. Imana ihabwa icubahiro. Rero iyi ni Pasika, abantu bayihimbaza mu buryo butandukanye. Hari n'abo numvise ngo bawugira nk'umunsi w'ibindi bintu, umunsi w'intama, umunsi bakawita uko bashaka. Ariko twebwe abakristo twibuka umwagazi w'intama, umwagazi w'Imana nzima yatanzwe ku bwacu. Haleluya. Pasika tubaza aho yahereye, ngo yatanguwe mu gihe c'Abisirayeli igihe bari muri Egiputa. Imana ihabwa icubahiro. Ariko ngo baza kuvayo, nico gituma Pasika mu yandi majambo iva ngo ni ukujabuka. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Twarajabutse muri Kristo Yesu, kuko twajabutse urupfu, twararenganye aho twavuye tuja mu bugingo, tuva mu rupfu tuja mu bugingo muri Kristo Yesu. Imana ihabwa icubahiro. Reka rero tudatevye dusoma aya majambo. N'amajambo akunzwe cyane ku bakristo, amajambo tuzi. Tuyasome mu gitabo ca Yohana igice ca 3 umurongo wa 16. Imana ibahe umugisha. Ufise Bibiliya, ufise telefone, turashobora gusoma twese. Aravuga ngo kubw'urukundo Imana yakunze abari mw'isi, ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira. Amen. Imana ihabwe icubahiro. Bibiliya tuvuga ngo kubw'urukundo Imana yakunze abari mw'isi, urwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntapfe rubi. Imana ihabwe icubahiro. Imana yaradukunze rero kuko yatwiremeye, turabana b'Imana. Ariko icaka kimaze kuba mw'isi, nta kundi Imana ariko ngo urwo rukundo rw'Imana rwagumyeho. Imana nico gituma itaduhevye ngo duhebere mw'isi nk'abanyabyaha, kuko iratubwira ngo kera nabo twari abo gupfa, nta vyizigiro. Umwansi yari yaratwifatiye, yaravuze ngo banabafashe ko nakuwe mw'ijuru, reka isi ndayigarurire, nabo ndayisanzemo, kuko isi Imana yari yaraduhaye ari iyacu, iyiremeramwo ibyiza byose ku bwacu, ariko umwansi aza kutunyaga. Ariko kubw'urukundo Imana yakunze abari mw'isi, kubw'ubwo rukundo bituma Imana itanga ikigozi kidasanzwe, itanga ikimazi, ari wo mwana wayo, kugira ngo aze kudupfira jewe nawe, ngo umwizera wese, uwizera uwo mwana yaje gupfa, ngo aronke ubugingo budashira. Imana ihabwe icubahiro. Twarajabutse rero muri Kristo Yesu, twavuye mu rupfu tuja mu bugingo. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Aya majambo nayize ko numva aranezereye, no kubw'urukundo. Igihe cyose tubona urukundo no mu bantu, tubona ikiguzi, tubona ikimazi. Burya umuntu ashobora kukubwira ngo aragukunda, ashobora kukubwira ngo ni umugenzi murakundana, iyo ataragera gutanga ikiguzi, iyo atatanze ikiguzi c'urwo rukundo, kenshi urwo rukundo ntirugaragara. Imana ihabwe icubahiro. Ushobora kubwira ngo ndagukunda, nkamba ndabikubwira ku munwa. N'ijambo ry'Imana rivuga ngo urukundo rwacu ntirube ubwo ku munwa gusa. Haleluya. Imana idufashe cyane. Ushobora kubwira ngo ndagukunda, ariko urukundo by'ukuri rushigwa kw'ikidodo canke rwemezwa n'ikiguzi. Imana ihabwe icubahiro.
rero imana yaradukunze nico catumye itanga ikimazi arico kiguzi kidasanzwe umwana wayo wadupfire. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Mwene data, twaracunguwe ngo umwizera wese aronke ubugingo budashira. Muri Kristo Yesu dufise ubugingo budashira. Haleluya. Muri Kristo Yesu dufise ubugingo budashira ko twaramwizeye. Haleluya. Twarizeye ko data yatanze ikiguzi ku bwacu. Tumaze kuvyizera turonka ubugingo. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Kubw'urukundo Imana yatanze, kubw'urukundo Imana yaratanze. Urukundo rutuma dutanga ikimazi, urukundo rutuma twiheba, urukundo rutuma dukora ikintu gikomeye. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Natwe nk'abana b'Imana twiyumvire kuri no Pasika. Jewe niyo nama nigire ngo niyumvire mbega hari ikiguzi notanga. Vy'ukuri Kristo yadutanga ikiguzi, ntitwotanga ikiguzi gica Kristo. Ariko nimba natwe urukundo rw'Imana twaragwakiriye turamukunda. Haleluya. Tugomba gukunda Imana. Iyo rero tugomba gukunda Imana natwe urukundo ni vice versa. Murabizi nta muntu ashobora gukunda ngo uvuge ngo urukundo ngo rudefinizwe nk'urukundo mu gihe mutakundanye. Urwo rukundo rutari muri bose. Imana ihabwa icubahiro. Natwe ko twakunze tukavyakira tukavyizera tugomba gukunda natwe tukagira ico dutanze kubw'urwo rukundo dukunda Imana. Imana ihabwa icubahiro. Twebwe turatanga ikiguzi cyo guheba ivyaha. Burya abantu bari mu vyaha babibamwo baryohewe. Imana idufashe. Ukiba ukumva biraryoshe, ukaronka uburyo ukabesha ukumva biraryoshe, kubera wabeshe kumberwa gushikana vyo washaka gushikako, ugasambana ni sawa. Bya bindi byose biryohera umubiri. Ariko iyo tumaze kwemera ko data yadukunze akaduha umwana, natwe tanga ikiguzi tugaheba bya bindi byose. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Iyi Pasika natwe dutanga ikiguzi. Bibiliya ivuga ngo dutange imibiri yacu ngo nk'ibimazi. Imibiri yacu tuyitange. Imibiri yacu tuyitanga mu gihe tuyibuza gukora ibyo igomba, ariko tugakora ibyo Imana ishaka. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Yaratanze ikimazi kidasanzwe. Yesu Kristo araza aradupfira. Imana ihabwa. Reka dusome ayandi majambo adufasha gutahura amajambo tubona mu gitabo c'Abaroma igice 8 turahera ku murongo wa 32 dushikane ku murongo wa 35. Umutwe w'amajambo uravuga ngo urukundo rw'Imana. Haleluya. Itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izobura ite kutugabira byose muri we. Imana ihabwa icubahiro. Reka duhagarare kuri uwo murongo gusa wumvize ngo itimanye umwana wayo. Ya yindi yatanze ikiguzi, yatanze ikimazi ku bwacu, ngo izobura ite kuduhera byose muri we. Imana ihabwa icubahiro. Kwakira Kristo rero, kuba twaramwizeye, si ukumwizera gusa, si ukwakira ico kimazi, si ukuvyizera ko twapfiriye, oya, ariko no muri Kristo Yesu izoduheramo byose. Imana ihabwa icubahiro. Muri Yesu rero twaronkera byose bya bindi twifuza. Muri Yesu niho hari byose bimwe twifuza. Imana ihabwa icubahiro. 33 turavuga ngo ninde azorega abo Imana yatoranije? Mbega ni Imana kandi ariyo yabatsindanishirije. Ninde azobatsindisha? Mbega ni Kristo Yesu kandi ariwe yapfuye, ibi biruta yarazutse ari buryo bw'Imana. Haleluya. Bitaye ko aradusengera. Imana ihabwa icubahiro. Ahari 33 na 34 ngo mbega rinde azoturega? Erega kera Satani yaraturega. Kera Satani yarafise ibyo avuga, arafise ibyo arega abantu, ariko muri Kristo Yesu ntawe ushobora kuturega kuko twatsindanishijwe. Imana ihabwa icubahiro. Nta muntu n'umwe ashobora kuducira urubanza kuko Kristo yadukuye ku rubanza. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Mukirenze ko yarazutse. Haleluya. Yarapfuye ku bwacu kandi ngo yarazutse, kandi ikindi gikomeye kiryoheye cyane ngo aranadusengera. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Ubu twibuka gupfa kwa Yesu, ariko hanini ukuzuka. Haleluya. Kuko yaguma mumva, hari muri bimwe yavuze ngo ntiwatinze mumva, ariko murazuka ku bwanje. Haleluya. Kristo ntiyatinze mumva, ntiyagumyeyo, ariko yihuse kuvayo kugira ngo azukane intsinzi. Imana ihabwa icubahiro. Kandi iyo ngo ari iburyo bwa Data, kandi ngo aradusengera. Haleluya.
n'umu intercesseur, aratuvugira, aradusabira. Umva ubwo buntu twagiriwe bene data. Haleluya. Aradusengera Kristo. Muri Kristo Yesu kumvise ngo kuko abamwizeye bose bahabwa ububasha bwo gushika abana b'Imana. Tumaze kuba abana b'Imana rero, twumvise amajambo atangura. Muri Kristo Yesu duronkeramwo vyose ibyo twifuza binagaragara mu buzima bwa misi yose, tubironkera muri Kristo. Ngo uwemeye gutanga umwana wawe, ni gute muri we yobura gute kuduhera vyose? Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Ikindi ngo nta kiturega muri Kristo Yesu. Iyo turi muri Yesu Kristo nta kiturega, nta rubanza, nta wo kuruducira. Haleluya. Kuko turi muri Kristo Yesu. Imana ihabwe icubahiro. Ngo yari uburyo bwa Data kandi ngo baradusengera, aratuvugira, arinterceda ku bwacu. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Reka tubandanye 35 avuga ngo ninde azodutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbega n'amarushwa, canke n'ivyago, canke n'uguhamwa, canke n'inzara, canke n'ukwambara ubusa, canke n'ukuba mwirinde, canke n'inkota. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Ninde yodutandukanya n'urukundo rw'Imana? Ninde yodutandukanya n'urukundo rw'Imana twaronke muri Kristo Yesu? Aravuga ngo mbega n'amarushwa, n'inzara, n'ugusonza, n'ukwambara ubusa. Hari igihe iyo turi muri Kristo Yesu birashobora gushika tukanyura muri ibi, tukanyura mu nzara, Bibiliya bivuze, ariko inzara ntikadutandukanya na Kristo, kwambara ubusa ntibikadutandukanya na Kristo. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Ngo ni iki kidutandukanya n'urukundo rw'Imana? Iko amajambo avuze. Ninde azodutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbega n'amarushwa. Amarushwa turi muri Kristo turashobora kuyacamo. Ivyago turashobora kubibona, turashobora guhamwa no kuba mwirinde. Hari igihe umukristo aca muri ivyo bigoye. Ni hamwe Yesu Kristo avuga ngo ushaka kumurikira niyikorera umusaraba wiwe. Ariko hari igihe bitunaniza nk'abakristo, bikanka ko twihangana. Mu gihe c'inzara, mu gihe c'ugusonza, ugata ubwoko ukigwanirira. Imana idufasha cane. Mu gihe co kwambara ubusa ukigwanirira. Mu gihe co mwirinde ukihebura ukidodombera Imana. Ariko ntihagire ikidutandukanya n'urwo rukundo rw'Imana twakiriye muri Kristo Yesu. Ntihagire ikidutandukanya n'uwo mwami, kuko ari we twaherewe kuba abana b'Imana. Imana ihabwe icubahiro. Muri we nta rubanza. Imana ihabwe icubahiro. Kandi nk'uko twasomye ari kuri 32, iyo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izobura ite kutugabira byose muri we? Mwene data, reka iyi Pasika iguhe kwihangana. Wihanganira ibikugerageza, wihanganira ibyo uri kuracamo, wihanganira amarushwa, wihanganira inzara, wihanganira kugenda gusa, wihanganira kuba mwirinde no guhabwa n'ibindi byose ushobora kuza nk'ibigeragezo. Wikorera umusaraba wawe. Haleluya. Ariko niwihangana, Yesu azokugirira neza. Imana ihabwe icubahiro. Ntihagire ikigutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ubwo rukundo rudasanzwe twatangiwe kimaze kidasanzwe Kristo Yesu. Ntihagire ikigutandukanya nago mu Kristo. Ntihagire ikigutandukanya na Yesu wapfuye ku musaraba. Ntihagire ikigutandukanya n'urukundo rw'Imana rwatumye itanga, igatanga umwana wayo. Urwo rukundo gukera nta bantu twarabo gupfa nabi, ariko ku bwa Kristo nibwo turabana b'Imana. Haleluya. Uyu twumvise ngo ari buryo bwa Data. Haleluya. Kandi ngo aradusengera. Wibuke ko nawe uri kuraca muri ibyo Yesu gusengera. Iyi Pasika aba ari Pasika ije kugukomeza, Pasika ikongera inkomezi, Pasika iguhaye ubushobozi. Haleluya. Umenye ko Kristo yazutse, kandi yitamwimanye ntacyo itazoguhera muri we. Haleluya. Haleluya. Wihangane, ntihagire igutandukanya n'urukundo rw'Imana. Nturashe, oya, naho bikomeye nturekure. Wizere Imana.
izokugirira neza. Imana ibaha umugisha rero. Aya majambo ndashaka ko tuganira kuri uyu munsi twibukanya Pasika. Imana ihabwa icubahiro ngo kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi, ubu niko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi. Haleluya! ariko ahabwa ubuzima, ahabwa ubugingo budashira. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya! abamwizeye twacitse abana b'Imana, abamwizeye turi abana b'Imana, abamwizeye nta bishobora kudutandukanya n'urukundo rwiwe. Naho twonyura mu bigeragezo, naho twonyura mu gusonza, naho twonyura mu kugenda ubusa, naho twoja mu irinde, naho ibigeragezo byo nta gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Haleluya! Imana ihabwa icubahiro. Imana ihabwa icubahiro kuri aya majambo twahawe. Twatanga ikiguzi gikomeye n'umwami wacu akiri mu mva. Uyo ngo yarazutse ari buryo bwa Data, kandi ngo biteye karadusengera. Haleluya! iyi Pasika ibi y'ugukomera, ibi y'ukujabuka by'ukuri, ujabuka ibigeragezo, ujabuka ibyakunanije. Hari ibintu tugenderamo nk'intege nke mu buzima by'ubukristo, ugasanga hari icyaha cyanse kureba, ugasanga hari ikintu ingeso wamugwana nayo. Reka tujabuke. Haleluya! reka tujabuke. Reka rero dusenge mwene Data, dusenge kubwira ijambo. Hari aho ushaka kujabuka ugana, wowe urahazi. Sinzi ko ari ibigeragezo, sinzi ko ari uko gusonza, sinzi ko ari kwambara ubusa, sinzi ko ari irinde, sinzi ko ari guhamwa, sinzi ko ari icyaha cyakunaniye, sinzi ko ari ingeso yakunaniye. Ariko reka dusenge ngo Imana itujabutse, idushikana ahandi hantu. Reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushima, turagushima kuko uri Imana. Warakoze kuduha umwana wawe ngo adupfire, kuko twitwa abana b'Imana ku bwa Kristo ikimaze cyatanzwe. Turagushima rero mwami Mana, turaje nk'aba Kristo, turaje nk'abana bawe Mana. Hari aho byatugoye, rega birashoboka Mana, hari aho twananijwe. Urukundo rwawe turitandukanya n'urwo rukundo rwawe rwatumye utanga umwana wawe mwami, mu kutihanganira ibigeragezo. Hari igihe mwami twageze uko bidakwiriye, ntitwihanganye, ntitwaciye bugufi, ntitwatanze ikimazi cy'urukundo. Mwami turasabye imbabazi. Aho hose tweze dutunganye, turagomba kujabuka mwami, turagomba kujabuka amahoro. Hariho ibigeragezo bitugerageza tubijabuke, hariho intambara ziriko ziratugerageza tuzijabuke mwami Mana. Hariho ibyaha tubijabuke, hariho ingeso zatunaniye guheba tuzijabuke. Bya byaha bitunanira guheba, bimwe turwana nabyo, tumaze igihe turwana nabyo, turagomba ngo tujabuke Mana. Dutandukanye nabyo by'ukuri. Iyi Pasika yo kujabuka ngo tuje ku rundi rwego, aho dushikaho twishimira. Urakoze Data, urakoze kubw'icubahiro cawe, urakoze kuba umunyarukundo, urakoze kuko ari wowe wadupfiriye ku musaraba. Haleluya! kandi urapfa ariko ngo ntiwatinda mu mva, urazuka. Icubahiro kibi cawe mwami. Turagushimira rero, icubahiro kibi cawe mwami, kutugiriye neza kubw'ubuntu bwawe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ihabwa icubahiro kubw'amajambo meza, urukundo Imana yadukunze. Haleluya! niko rwatumye itanga umwana wawe w'ikinege, ariko ngo umwizera wese ntazapfe rubi. Birashoboka ko utarizera Kristo. wowe urashobora kuba wumvirije amajambo ariko utarizera Kristo nk'umwami n'umukiza. Rero uyu mwizeye, uyu munsi umwe, iyi Pasika ntigusige utizeye Kristo nk'umwami n'umukiza, kugira ngo akubere umukiza, kugira ngo akugirire neza. Twasomye amajambo atubwira ngo ntaco Data azotwimira muri we. Haleluya! kandi ngo nta n'igishobora kudukura muri urwo rukundo rwiwe, kandi nta n'ushobora kuducira urubanza mu gihe turi muri Kristo Yesu. Haleluya! ngo aradusengera. Haleluya! reka rero uce bugufi, usubire muri aya majambo, wakira umwami Yesu. Arakwakira n'umunyarukundo, arakurindiriye, amaze igihe akurindiriye. Imana ihabwe icubahiro. Subira muri aya majambo. Mwami Yesu, ndaje imbere yawe uyu munsi, ndizeye, nemejwe ko ndi umunyabyaha, nico gituma aje ngo mparire. Unyogeshe y'amaraso yawe igiciro, unkure mu gitabo c'urupfu, ushire mu gitabo c'ubugingo. Uyu munsi ntandukanye n'ibikorwa vya Satani, ndavyihakanye. Nemeye kuba umwana w'Imana ubu n'ibihe vyose. Amen, amen. Imana iguhe umugisha ku
kubakira Yesu Kristo. Aho urahejeje ubaye umwana w'Imana, hasigaye ko wiga ukarondera Bibiliya ugasoma, hasigaye ko ubatizwa mu mazi menshi. Ivyo nibyo tugomba gukora, kuko Bibiliya ariko itubwira ca gihe ca Yohana, Yesu yabwiye Yohana ati ubikunde kugira ngo dushitse ivyagezwe, dushitse ivyo kugororoka vyose. Imana ihabwe icubahiro. Nawe rero ugomba kubishitsa kugira ngo ushike mu kugororoka kose, ushike uce mu kirenge ca Kristo. Kuko kubatizwa bivuga ngo ni ukuzuka, ni ugupfa no kuzukana na Kristo. Oh haleluya, Imana ihabwe icubahiro. Immerge, kuja mu mazi ukayavamwo. Haleluya. Ntuzogende ngo bagushireko dukeyi, kuko tugomba guca mu kirenge ca Kristo, gukora uko Yesu yakoze natwe niko tubigenza. Niwo mubatizo Bibiliya yemera kandi natwe twemera nk'abakozi b'Imana. Imana ihabwe icubahiro. Uzobandanya ukurikira ibiganiro vyacu. Ushobora kuja kuri site web ya ministere, ushobora kuja kuri YouTube, ushobora kuja kuri page yacu ya Facebook. Aho hose uzasanga inyigisho zishobora kugufasha kugira ngo ukure. Imana iguhe umugisha. Ushobora kutwandikira, hari nimero za telefone z'ama WhatsApp, hariho kutwandikira no mu bundi buryo bwose birashoboka, urabibona ngaho. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Imana ibaherere umugisha, duhane umugisha twese, duhezagire iyi Pasika, tuyijabuke hamwe n'intsinzi ya Kristo. Uyijabuke mu muryango wawe, uyijabuke mu kazi kawe, uyijabuke mu gikorwa Imana yaguhaye, uyijabuke mu kintu cose. Imana ihabwe icubahiro. Imana ibagirire neza. Kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi, niko gwatumye itanga umwana. Twarakunze ngo tuba abana. Imana ibahezagire. Hallelujah. When I stand in glory,